Salamaik basuo baliak angku-angku pandanga. Kini Balerong mambawa lawak Minang dari Batawi, nan ka mahibur dunsanak-dunsanak di kampuang atau di rantau. Judulnyo Rapek Manci. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pamain nan ka mandukuang curito ko. Kito muloi dari Tan Baro. Oh, iko nan bagala Tan Baro tu yo. Balun kanal samo gua, yo? Kenal namo lah. Tapi urangnyo iko baru bisuak. Jadi, apa maksud kamu manggil aku? Eh, iyo pamberang ko mah Tan Baro ko. Eh, buliah batanyo saketek ko? Apa mau ditanya? Alah, babaso awak se lah, eh. Iko urang awak sadoalahnyo ko. Tenggang tu bia-bia di kampuang. Eh, nan ka ambo tanyokan, baa pulo mangko ka bagala Tan Baro tu, ha? Suko ati den. Kalau dicaliak roman angku, lai putiah kuniang, manih. Gagah, yo. Sarupo lek komang. Bukan, sarupo bingkuang. Eh, jadilah angku Tan Baro. Angku mawakili luak apo dalam Rapek Manci tu? Tanah Data. Nagari asa? Sungayang. Kalau namo asli sia? Afrizal Ces. Ya, tarimo kasih. Eh, barikuiknyo, kito panggiakan pulo pamain kaduo. Tapuak tangan untuak Rajo Lenggang. Dek namo iyo sabana pado. Rajo Lenggang. Tapi, jalan bagek-bagek nampak dek ambo. Carito juo. Alah, apo nek dia bajalan jak bakubua sinan? Lutuik dia lah sakuputu. Lutuik? Ah, lutuik, wah. Indak ulo obeh ganti lutuik. Iko ah. Oh. Lutuik kironyo, Tuangku. Lutuik tasangkuik raso ka putuih. Bajalan maaguak-aguak. Awak dah sasak jo ka balopek. Sosak. Mandanga logatnyo, ruponyo baliau ko dari luak 50 Kota. Iyo tu? Ah, bana tu. Di Payakumbuah di ma, Lenggang? Di Gando Piobang. Eh, kalau buliah kami tahu, sia gala angku sabananyo? Gala den Datuak Parpatiah. Datuak Parpatiah. Jadi, angku nan pimpinan Balerong tu? Ai, indak. Liau tu Yus Datuak Parpatiah. Sadangkan den ko Chandra Datuak Parpatiah. Kami ko sakola ko mah. Oh, ruponyo namo ketek angku ko Chandra, baitu? Iyo, bana. Namo anak mudo kini yo, hebat. Ah, baiklah, sanak pandanga. Kini giliran bintang katigo, ikolah contoh barangnyo. Ajo Laweh. Oh. Wah, iyo, balagu Ajo. Ka balagu-lagu ambo dipanggia kamari ko. Bukan, bukan, Jo. Tapi untuk berkenalan. Kalau tasabuik Ajo, tantu dari Pariaman. Oi, sajaleh-jaleh tu aman ambo ko mah, bagati. Ha, karano Ajo wakia dari Pariaman, ambo ka batanyo. Rancak bana. Apo sababnyo urang laki-laki di Pariaman tu dipanggia Ajo? Tantu lah iyo, kalau urang Bukiktinggi, Atuan lah gue. Yo. Adi Padang udo ko, adi Sungai Pua, Atiak, bagati. Iyo, ambo tahu. Di Sulik Aia, Mondo. Kalau di Silungkang, Datuak. Dan di Salingka Danau Maninjau, Uwo. Ah, iyo lai. Nan ambo mukasuik, apo aratinyo Ajo tu, ah? Ajo aratinyo rajo saisuak, eh. Oh, baitu, yo. Jadi, kalau lah rajo sadonyo, sia nan ka diparentah lai? Anak, bini, kamanakan. Kalau alun kawin? Ah, kalene-kalene. Ah, jadilah. Namo Ajo sabananyo ko sia? Anas, pamain band. Di ma lai, yo? Di dapua. Indak, mukasuik ambo kampuang asa. Ayo di Piaman bana, Piaman Laweh kampuang awak. Tarimo kasih, Jo Laweh. Sidang pandanga nan terhormat, barikuiknyo kami imbaukan pulo Marepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma? Bukittinggi. Bukittinggi di ma? Kurai. Namo? Marepet. Gala? Bere Sikumbang. Suku? Sikumbang. Ado tanyo lai? Ndak. Ado ka pai lai, yo? Tunggu. Tunggu dulu. Alun salasai perkenalan kito lai doh. Urusan banyak. Eh, sirah banderanyo, Angku-angku. Bagak. Tapi usah caro hansip tu lai mangecek Marepet. Ambo lah bajantuang ko. Oh. Ah, jadi Angku Marepet ko utusan Luak Agam, yo? Iyo. Ah, mintak tolong galak teh banyak, Marepet. Eh, bato lidah, sudah nampak ka magi. Talulua. Talulua baa caronyo ko? Habih. Habih masuak paruik caronyo. Baa ka sampai talulua? Ai, mangko ah. Ha. Dek ulah salero ko juo, Bang. Dek ulah cama. Iyo, iyo. Manangguangan badan dek inyo. Bisa dicarito saketek ndak? Mangko caritonyo ko, ah. Aden kan pai ka Payakumbuah. Sudah tu? Eh, taragak di kalamai. Iyo, iyo, iyo. Antah baa-baa, alah dibawo rendong sendiri deh. Dicari padian tu dibawo tu. Ah, mulo-mulo no payah den mancari. Kama lagi gigi den ko, ah. Jadi, pabilo baru katahuan maraso talulua? Bisuak pagi. Oh, untuang, untuang ndak tasangkuik di tambusu tu. Kacau, Ampok. Ah, baitulah, dunsanak pandanga. Kini. Oi, tolong kaluakan Rajo Angek tu. Rajo Angek nan ma ko? Iyo, Rajo Angek nan ma, tapi danau tu. Kalau Rajo Angek nan paresek patuang, nan pamburangsang, nan bagak balemu tapi takuik di anjiang, ah, urangnyo lah ado siko. Awak ambo sandiri. Tapi Rajo Angek cuman gala dalam kaset, Angku-angku. Dari ketek alun paranah nak batinju lai. Di tangan kawan cok. Dunsanak pandanga, tarimolah kini curito lawak Minang. Rapek Manci. Kepada nan terhormat angku-angku, satu, Tan Bara, dua, Raja Lenggang, tiga, Aja Lawas, empat, Marepet, masing-masing di alamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan hormat, atas nama pangurus pambangunan gadung Madrasah Ibtidaiyah, hamba mangundang angku-angku untuak mahadiri rapat pangurus langkap, nan insya Allah akan dilangsungkan pada patang Kamis malam Jumahat, tanggal 7 jalan 8 Agus 86, bertampat di Surau Aia, acara mancari duit. Begitulah harapan hamba, supaya angku-angku berkanan datang pada wakatu dan tampat sebagaimana tersebut di atas. Atas perhatiannya, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Wabillahi taufik wal hidayah, tertanda Sutan Raja Angak, Ketua. Assalamualaikum. Pakak urang-urang ko. Timbul den cigok ka ateh tantang. Assalamualaikum. Wayoi. Indak baurang sikua doh. Haniang ja. Kecek awak ka rapek. Mulai sumbayang Isya. Ko lah pukua 8 lai, ah. Ka mancogok puncak iduang dah. Dikicuah den. Rancak den pulang lai. Pulang lah den ko lai. Den pulang. Eh, Jo, kama den? Wah, den pulang. Aba pulo aja nak pulang. Lah, tapi ka rapek awak. Rapek ka punduang. Lah balangau den duduak manunggu. Rancak bakaruah den rumah lai. Ah, kito nanti tu sabanta lai tu. Ari ka mudo tu, meh. Ai, mudo-mudo ajo oleh. Lah manangguang-tangguang licin kagiak tanah. Soba banyak tu. Kalau kito jadi pamimpin ko, ayo musti balam laweh ko, ka padang lapang. Baa caro baden ka saba. Cubo pikia dek Malenggang. Sadangkan ketua kito tu nan mangundang indak mancogok-cogok puncak iduang weh doh. Barambun ko den dak takao, lah manggigia den. Lah manggigia. Eh, Jo. Den, den ado surau, Jo. Ado tu surau, Jo, lah nanti. Indak, den ka pulang, ka pulinsa den, makin kubo den nah. Eh, kalau sakik nan kecek kan, den lobiah dulu lah, Jo. Ongok den lah sasak, kok pinggang den udah torak lah sauni. Oh, baru mah. Jadi, bana ka rancak. Ah, ko demi pambangunan ko, Jo. Demi pambangunan ko, Jo, kito musti bakorban. Korban tanago, korban wakatu, korban parasaan, dan korban apo sajo nan ado di kito. Kan iyo baitu, Jo? Oh, nan ka lamak dek malenggang, Jo. Jadi, kalau baitu, ko den ka babaok, ka surau lah kito. Ha, tu ado urang di bawah mancaliak ongko-ongko, eh. Ongko-ongko ketua tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tu marepet tibo. Ah, kalau tambah-tambah juo awak agak tu. Ah, untuang-untuang, untuang talai datang tu ah. Oh, kocau iko pasang, eh. Aka jadi duo kito rapek ko. Ma urang ko? Eh, buto marepet. Jadi kami ko ndak urang. Mukasuik den ndak itu doh. Nan lain, jo katua ka ma ko ah? Ah, kito nanti sabanta. Mungkin urang ka iko agak ni lah. Jadi, biaso tu kalau urang gadang ko tibonyo kudiah? Urang gadang kecek marepet. Urang gadang tu kan di Bukittinggi. Kalau nak ka manjadi ketua, musti e bakcando urang mamandikan kudo. Nan urang punyo harus masuak ka dalam aia. Jan cando urang mamandikan baruak, baruak maloncek ka dalam banda, nan urang punyo e mancigin jadi duo. Ah, baranang lah barang ko. Liau tu dak sadar. Kan lah tu dalam patah, eh. Titian biaso lakuak, janji biaso ungkie. Katua ka punduang namo e tu. Ah, si piciak alun si piciak. Kaduo daun jilatang. Ah, nan cadiak awak lah manggulici, awak juo nan ka mambayia utang. Wai, abah getih. Kalau katua ka lahia tagak. Ah, ka jamban balari anak buah e. Pukua bara ari ko, Lenggang? Alun bara lai, Mak. Baru pukua 9.30. Ah, kalau ndak kado tambah, eh. Rancak waden pulang. Baa kati? Ambek, Cah. Ka manga bana pulang baguluik-guluik. Tangguang. Ah, ndak cucuk. Sambia mananti-nanti Tan Baro jo Ketua tibo ko, eh. Ka gonti-gonti mubek kantua. Ah, rancak ko kito ko bagonti-ganti carito. Aja dulu. Waden dulu. Waden dulu. Waden. Waden dulu. Oh, jan waden, jan tongka. Jan batongka. Ah, supayo adie, Pak. Abolosik kito batigo. Buliah. Ha, lah. Ha, den manang. Aratinyo den kito dulu, Pak. Ya, nan manang itu nan dulu. Ha, agiah kandak. Ha, kuah. Katiko maso sisuak. Ha. Ko maso sisuak, kuah. Samaso zaman alun baralun. Oh, lah lamo tu? Ha, lah lamo. Oh. Alun ado sintuak Lok Baluang tu lai. Oh, baru Piaman tu? Alun ado Tiku Pariaman lai. Ah, samaso baju-baju upiah, bah. Bapinggan kayu panarahan. Iyo, iyo, iyo. Niniak muyang kami turun dari Gunuang Marapi. Oh. Banyaknyo 50 urang tu, ah. Ah, itu sobabnyo mangko daerah kami tu banamo Luak 50. Luak 50, ah? Tantu bakurang 50, sabab aratinyo luak kurang. Batua. Iyo, bakurang 50. Ambo taruihkan dulu. Sampai di Padang Sontah tu, baliau-baliau tu tingga 45 urang. Ah, kama poi nan balimo lai? Antah, ma lo tahu den. Indak, ah, itu indak ado urang tahu. Ah, itu sababnyo daerah tu banamo Padang Sontah. Alai angku-angku nan tahu, kama poi. Batele carito urang ko. Sadangkan niniak moyang Lenggang je, ah, Lenggang ndak tahu. Ah, ka kami jo Lenggang batanyo, kok batele carito, eh? Ah, sabonanyo kudian katahuan juo. Ah, cubo den carito dek, eh. Baliau nan balimo tu kabatulan dari suku Caniago. Ah, suku den mah. Oh, iyo galian Lenggang ko, Pak, nah. Baragiah gadang ka awak. Dongakanlah dulu. Nan sorang karamat iduik tu. Teh, mangirok ka langik batujuah tu. Baa lai? Ah, mako di bumi Bokeng Togak cako, tumbuah cangkia bungo. Bungo? Ah, bungo tu kudian banamo bungo cimpago. Adiak ndak dari bungo cik ayam? Ah, itu yang ndak jaleh. Aratinyo bungo urang Caniago. Oh, baitu caro, eh. Nan surang lai sampai ka nagori Batak. Ten ka Medan ten. Ha. Ya, ya. Katurunan baliau tu dinamokan marga Sinaga. Dapek-dapek je dia, dapek-dapek. Iyo. Aratinyo suku Caniago. Sinaga Caniago. Akan samo urang. Iyo ndak? Iyo. Iyo, iyo. Duduak jo kau. Baru nomor tigo, sosek Pulau Jawa. Lamo kalamoan, baliau manotop daerah Sunda. Teh, nan Piang Bogor kini tu, ah. Nan banamo Kampuang Cibogo. Alah, dapek-dapek dia. Aratinyo kampuang urang Caniago. Nan baduo lai baronang ka Lauik Godang. Ah, iyo basalah. Kudian mandarek di Pantai Amerika. Alah, alah, alah. Ah, sikonyo bapisah. Nan sorang pai ka salatan, lalu mambuek nagori Santiago, yaitu ibu kota nagari Chili kini tu, ah. Oh, iyo, iyo. Ah, nan sorang lai pai ka utara, mambangun nagori, kudian manjadi kota, yaitu kota Chicago di Amerika Serikat kini. Nan kini ko? Iyo, kan hebat urang Caniago tu, ah. Ah, kami ko ado saluruah dunia. Alah, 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 alah. Iyolah, jaleh dek ambo. Ah, kalau baiko, bah, ambo pulo bacarito lai banyak. Indak bisa. Baa kok indak bisa? Kan ado nan nomor duo balasuik ko. Oh, nan ka lamak di awak je tu. Ah, lantak lah marepet, bialah baduduak. Ah, cubo simakkan jajaleh carito den nangko, ah. Ah, jadi, carito ko dari Agam ko mah. Jadi, jadi. Kan lai ingek di angku-angku. Ah, garang, bandera Agam. Siap. Ah, batua. Sirah tandono barani indak. Urang Agam tu takato bagak-bagak. Ba bagak, eh? Dek ka bagak no. Lambang tu kalai-kalai tantu di awak, Pak. Indak. Harimau gadang. Oh, jadi? Takuik ari. Ah, tu lah disagannyo di ma-di ma. Oh, harimau urang tu, tu? Indak. Lambang. Jadi, kamu tarian ko indak? Iyo, tantu, tantu. Tarilah, tarilah. Ah, dangakanlah jaleh-jaleh. Ado saisuak urang kami, namonyo si Nurdin. Oh, ko salah. Si Nurdin urang kampuang ambo, Tuan. Si Nurdin ko banyak, Angku. Ah, nama? Baliau ko urang Sianok. Oh, iya, iya, iya. Dakek ngarai rumah no. Iya, iya. Dakek bana pulo jo rumah birin. Iyo. Si Nurdin ko marantau ka Jawa. Jawa, yo. Tapi, baalah, nasib no mularaik nagari urang. Pado suatu malam, pailah si Nurdin ko bamanuang-manuang ka tapi lauik di Tanjuang Pariuak. Manga ka bunuah diri, yo? Indak, bamanuang-manuang mangana-ngana untuang. Oh. Kutiko itu, batin no baparang. Tu galak. Baparang? Galak pulo. Kan lah biaso baparang batin tu. Oh, iyo, iyo. Lah basangko, ko tantara je nak baparang. Ah, dangalah ko dulu, ah. Iyo, iyo, tahu. Takana dino pantun-pantun sajak di surau dulu. Oh, baa bunyi, eh? Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari puncak lawang. Di rantau pitih kok sari, ka pulang nagari langang. Eh, lama lah, yo. Ah, tapi ado tapi nu, kah? Ah, tu. Pantun ko dibaleh nu surang. Oh, iyo, iyo. Iko pantun nu, ah. Ha, apo bunyi? Pado den lalu ka Jam Gadang, elok ka Janjang 40. Iyo, iyo, iyo. Pado bansek den bao pulang, elok den marantau jauah. Ayo, yo, yo. Ah, baa lai jadi, eh. Ah, kalau marantau jauah tu, ah. Ah, tu, ah. Ah, mangko malompeklah si Nurdin naiak kapa. Oh, baa ka malompek, weh? Eh, naiak lo kateh kapa tu, manciluik naiak, weh. Oh, manciluik, anu. Ah, tu. Oh, jadi, itu pasang, eh? Ah, tu, ah. Naiak tali ka paraka. Eh, gadang urang iyo. Ah, indak gadang. Oh, tinggi ko kan iyo gadang-gadang. Ah, pandai. Kemudian, kapa balayia, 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 sampai ka dakek Malaysia. Jauah. Dek ulah manciluik naiak cako, iyo, katahuan dek kalasi. Ah, mampuih, mampuih. Ah, mampuih. Mangko dicampakkannyolah si Nurdin ko ka daratan. Iyo, iyo, iyo. Sampai di darek, hah? Inyo indak ilang aka doh. Panjang aka tu. Ah, itu urang Agam. Dek lah biaso manggaleh. Iyo, iyo. Ah. Dagang, yo? Ah, iyo, iyo, manggaleh, manggaleh. Iyo, malah, iyo. Mako diutanginyo lah. Diutangnyo lah anu ko, anu mah, oh, karambojo. Oh, buah, buah, buah. Karambojo, karambojo. Oh, karambojo. Karambojo ko lai tahu ndak? Cimangko. Oh, cimangko. Ah. Kini udah obeh dia. Apailah si Nurdin ko manjojo, iyo, kali iyo. Diang kampuang. Lamo-kalamoan manga si Nurdin ko yo. Manga tu? Jadi rajo jo. Jadi rajo, dek anu lah lamo lah kayo ko, eh. Iyo. Ah, jadi rajo no. Oh, ah, mantun carito no ko, ah. Iyo. Urang manggaleh karambojo, ah, kayonyo. Kayo no. Manjadi rajo. Ah, tu lah. Di ma jadi rajonyo? Ah, lai tahu namo no? Nah. Namo ni tuka no, Narodom Sianok, aratinyo si Nurdin anak Sianok. Oh, kalegen. Batua. Apo pasal tu, Mak, yo? Ah, tu lah. Iyo, iyo, iyo. Mako, untuak maingek-ingek jaso Karambojo tadi, dibuek no lah namo nagari tu Kamboja. Aratinyo Karambojo. Ayo, santiang. Dapek-dapek jo carito. Santiang Nurdin. Ah, kalau baitu, bah, baganti-gantian awak, ambo pulo bacarito lai. Atau aruh jo lah tu. Ah, sia tu, ah. Mandanga muni batuk dari lua. Ma ko? Wah. Lah bamulai, Pek? Nan ka lamak dewek je. Lah bamulai rapek. Rapek ka punduang ko mah, baru mancogok we tu. Ah, sabanta lai tibo Tambaro. Ari ka mudo baru, kan. Manga kini tibo Tambaro. Elok pada siang sin, tangguang. Jadi, salah ambo tu? Baa lo nak ka salah pulo. Tapi ko patuik diukum ko, diukuman tembak ne ko. Iyo tu, Jo. Ah. Digantuang barang ko baru bakukuak ayam tamago tu. Cubolah baganti, kan cek mato angku-angku tu, Stek. Baco surek undang ko, ah. Rapek dimulai sasudah salat Isya. Lai jaleh angku. Sudah sumbayang Isya tu bakurang. Entah. Ambo sasudah sumbayang bana kamari tu. Wakatu Isya kan panjang ko, sampai bajawek di tabu subuah, yo ndak? Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 pulo. Kalau baitu lagu, ketua nan salah ko. Ndak pakai pukua we doh. Rancak bana dipukua nak ketua ko. Ah, jadi, Pak, salah jo ambo. Ayo, patuik hukum. Ah, iyo indak. Ambo lah tadorong. Ketua ko nan patuik kito gantuang samo-samo. Ah, sabananyo kami sadang tadanga carito ko mah, Maruah. Carito apo tu? Ayo, bagai-bagai carito kami. Ado carito ciek. Ah. Baru tibo, baru manyalingkik sakali, den damak pun kaniang ka badan dulu. Ah, tarikanlah jo, jo. Ah, simakkan jaleh-jaleh, ha. Jadi. Ako carito, tadi lah den danga ako carito Malenggang, ha. Iyo, iyo. Ah. Marantau ka Tapanuli. Iyo. Ah, marantau ka Jawa, ka Amerika, ah, nan marumeh pusek den iyolah marantau ka Terangik. Ah, nan marumeh janji ado carito. Ah. Marantau ka Kambojo. Oh, wah. Kok marantau-marantau panjang jo karajo kito di Minangkabau ko, ayolah ka langang kampuang ko nyo. Ayolah, Mang. Iyo. Ai, kok carito den lain. Baa carito jo? Pambangunan di Piaman. Ah, bangun. Niniak muyang kami datang dari Arab. Iyo. Mambawa ugamo Islam. Islam ko apo, yo? Agamo. Ah, kan jaleh. Sampai di siko, di Minangkabau ko, didapatinyo urang Minangkabau manyambah Gunuang Marapi. La ilaha illallah. Gunuang Marapi, ayo, kampuang Marepet tu. Iyo, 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 iyo. Mangkonyo dek kasian niniak muyang kami, tanah Minangkabau nan jahiliah ko diisilamkan baliau ko. Baliau-baliau ko Islam ko? Oh iyo, kalau ndak capek datang urang Pariaman, jadi karak narako urang Tumbal ko kasado alah. Ai, itu nan dikatokan dalam papatah adaik, sarak mandaki, adaik manurun. Arati e, sarak nan mamanjek dari tapi lauik tu, ah, ka darek, adaik maluncua dari darek ka Piaman. Wah, dak santiang pulo. Kok pasang, eh? Hebat. Alah, onci mangatoan hebat tu. Banyak. Mangecek jo murah. Ah. Kacau barulang mandi. Ka Mokah buliah ari. Apo bukti? Eh, tunggu, tunggu. Jadi solo jo, Wan. Nah, taruihlah. Sampaikan carito den dulu. Ah. Sampaikan aja. Ka Batawian tu? Tantu iyo. Pariaman. Tu barasal dari bahaso Arab. Iyo, iyo, iyo. Yaitu bari aman. Iyo, iyo. Bari ko aratinyo daratan atau kampuang. Iyo, iyo. Ah, sadangkan aman lai jaleh dek awak. Jaleh, bana. Ado, beda, beda. Anu jaleh. Santoso. Ah, batua, aman, santoso, bahagia, makmur. Ah, itu. Ah, iko sajarah. Sajarah aja. Iyo, ah, baitu juo di Piaman, ado nan bagala Sidi. Kok dari kato Saidina? Iyo, iyo. Oh, iyo, Saidina Ali. Ah, tu, ah, jaleh namo itu. Arati khalifah-khalifah pamimpin ugamo Islam. Oh, iyo. Bagindo arati rajo. Iyo, iyo. Contoh e, Bagindo Rajo Yang di-Pertuan Agung. Kan baitu. Iyo, iyo, iyo. Itu rajo-rajo Piaman ko dulu, anak buah Nabi Muhammad sadolah ko. Iyo, iyo. Ado balasan tiang. Ah, kalau Sutan tu apo tu, Jan? Oh, Sutan tu arati rajo juo. Iyo, iyo, iyo. Tapi rajo nan ketek. Ah, nan ketek, oh, kau. Nan kaciak. Oh. Asa kato dari Sultan. Iyo, iyo. Ah, iko pasangan. Baso Arab tu, ko. Ah, taroklah kini ko. Contoh e. Iyo, iyo. Ah, Sultan Saladin. Iyo. Ah, tu bintang filem tu, Jo. Iyo, urang Piaman juo ko. Iyo. Sutan Harhara. Pemain bola kaki ko. Ah, dari Piaman itu? Dari Piaman, urang Piaman ko. Ajo. Ah. Ado Sutan lo ciek di Payakumbuah, tukang garabak, inyo Sutan a tu? Oh, ndak jaleh dek awak Piaman ko lah, weh. Ambo sabananyo alun picayo lai, Jo. Alun picayo lai. Mas Sudiah Supasino. Alai Angku Marepet mandanga urang ka sapa? Lai, bia den pai kian untuak sabanta. Ah, kan lai, pai ka sapa tu arati e, bakunjuang ka kuburan Syekh Burhanuddin. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo jo. Iyo, ah, baliau tu lah nan mangambangkan agamo Islam di Minangkabau ko. Iyo. Jadi, patuiklah angku-angku kasadoe urang Minangkabau ko batarimo kasih banyak bana ka nenek muyang kami urang Piaman. Iyo, iyo, iyo. Kalau lah indak, antahlah apo nan ka jadi. Iyo. Iko carito e. Abah jadi. Jadi, agamo Islam ko masuak ka Pariaman dulu, yo? Tapi lah den curitokan tadi dek turiak talingo nak manangkok, baru tene urang ko kuah. Sawakatu itu Minangkabau ko manyambah barhala urang-urang e. Iyo, iyo. Kapia sirah kasadolah e ko. Ah, itu bukan curito jo laweh je tu. Tapi sajarah lah den caritoan. Kalau carito Ajo tu memang batua, ah, itu manandokan dulunyo urang Piaman ko paliang jahiliah. Ai, jan batilih. Ai, ko batia gitu. Di situ banyak anak buah Abu Lahab. Hah? Abu Jahil, Abu sagalo Abu. Oh, ayo, ayo, ayo. Kalau pakaro abu-abu, tu mungkin mingkaru ayah tu. Apo tu, Jo, Jo? Sabab manuruik sajarah, apo sajarah ko, Jo? Mangkonyo Nabi diutuih ka nagari Arab. Ah, iyo. Sabab urang Quraisy itulah nan paliang biadab di dunia ko. Baco tadi Nabi dah, Jo. Antahlah, yo. Tapi Piaman ko lah, weh. Pendeknyo ado dalam papatah adaik. Sarak mangato adaik mamakai. Iko, arati e urang Piaman mamarentah, urang Darek manjalankan. Iyo, iyo. Nah, iko duduak pasang e, habih parkaro. Curito pun habih juo. Iko lah juo. Kalau curito Ajo lah habih, ah, kini giliran ambo pulo curito lah, yo. Apo, Wi? Ah, baa pulo curito nan sanang data tu nah. Mandanga pulo kami. Dek Ajo Laweh tadi sejarah Islam. Iyo. Ai ko sejarah nasional ko jo ah. Ah, baru duduak, eh. Pagai Ruyuang lai kan tu latak elok jo. Mako jaleh dek awak. Ah, di Tanah Data latak. Oh, di Tanah Data ko dah. Dangakanlah dulu jo. Manga manyolo-nyolo juo. Anak tu ah, ah, tu cimeeh tu. Ah, itulah bakek-bakek jahiliah. Ambo taruihkan jo. Taruihlah, taruihlah. Aneh jo, Wan. Awan tok lai. Dari Pagaruyuang ko lah diparentah Minangkabau. Oh. Iyo, iyo. Indak sajo luak nan tigo tu jo. Ah, kama? Tapi taruih ka pasisia, ka Piaman. Oh, bajajah ambo tu. Indak bajajah-jajah lai doh. Lapeh ka Rantau nan Salapan, ka Siak Indopuro, ka Jambi Sambilan Jurai, ka Tambuak ka Aceh Tigo Sagi. Dah, dah, jauah. Taruih ka Tapak Tuanku. Dah, jauahnyo. Bahkan sampai ka lua nagari, Angku-angku. Iyo, iyo. Yaitu Nagari Sambilan di Malaysia. Iyo. Ah, itu kasado alanyo tu tunduak ka pagaruang. Basimpua di bawah kaki bundo kanduang. Iyo, iyo, iyo. Ko sejarah ko, Jo, ah. Iyo, iyo. Iyo, sejarah, iyo, iyo, iyo. Batanyolah, Jo, ka niniak moyang Ajo tu. Iyo. Jadi, niniak moyang Angku Marepet, datuak-datuak Angku Malenggang, rajo-rajo Ajo Laweh tadi tu, ah. Sadonyo pai maantakan uang takuik tu ka niniak kami. Iyo, iyo. Caro kininyo uang takuik tu, samo jo pajak. Ah, mungkin, mungkin. Kalau pajak mungkin tu. Iyo, iyo. Kalau pajak ko wajib ko. Dak hebat nagari kami. Nah, tu nan batua sangka jo. Lain tai indak carito, eh. Eh, sejarah jan lupo jo. Sejarah apo? Sejarah mangatokan abih carito. Eh, nan ka lamak dewek, eh, je bacarito. Indak buliah barabo-rabo tu doh. Anu ba, dek Ajo. Ijan nan di awak sen nan dikare-karekan, nan di urang didangaan pulo. Nan jaleh urang Piaman maisilamkan urang Minangkabau titiak. Urang 50 Koto manjalajah kaliliang dunia. Urang Agam bagak-bagak manjadi rajo nagari urang. Mako kasimpulannyo, kito ko urang-urang hebat ko. Minangkabau sarang urang cadiak. Iyo, iyo. Sarang urang siak, sarang urang bagak, sarang urang kayo, sarang sagalo sarang jo. Batua. Tapi itu dulu Tambago. Kini baa jo? Kini sarang tu lah ditinggakan buruang, saroman jo sarang tampuo di palapah batang karambia. Alah, bari maaf ambo angku-angku ah. Iyolah, talat saketek. Ko ndak saketek ko doh, Angku Rajo Angek. Ko sakambuik ko masalah, eh. Pai manjapuik kami angku kamari. Usah dicatuak jo pungguangnyo juo, angku-angku. Ambo iyolah salah, mangaku ambo kini ko, ah. Batinggakan karajo dek maragoi undang ko ketua ko. Iyo, tapi cubolah dangakan alasan ambo mangko ka talarai. Ah, taruih. Macam nangko caritonyo lah. Sabananyo, camiah awak ndak basuo lai. Apa tu? Baru lah gue tu. Kalau ndak capek wak nak urang maminteh, ah, mungkin tanah tasirah nan angku-angku dapek. Pendeknyo kini ko, kurat juo ko baru tulang tu nah. Iyo, iyo. Apo nan tajadi, Wak? Ah, minum lah, iyo tu. Ah. Tadi angku-angku sadang barundiang-rundiang kaciak jo wak nak urang. Heeh. Tadanga manggarisiak-garisiak di dapua. Di dapua? Iyo. Ah. Sakali, duo kali. Tambah lamo, tambah dareh. Eh, akolah di dapua. Nyo awak ko dalam ati. Oh, dalam ati. Yo. Ka dikatokan kuciang ndak mungkin. Heeh. Sabab babunyi tapak urang bajalan bagai. Iyo, iyo, iyo. Yo, biliak ndak? Biliak ndak? Ndak, dangalah dulu. Yo, den pailah ka dapua bakuramo, den bajalan basitak encen. Sudah nantun, den siliak. Ruponyo ado urang baduo babaju sagolek itam. Hah? Iyo. Nan surang sadang mancukia-cukia pintu. Nan surang lai marunjang lantai dapua dari bawah. Sahinggo lah cempong palupuah saketek. Kironyo urang maliang nan kongko. Ha. Maliang. Eh, alah aka. Nyo awak bapikia surang ko. Sabananyo ati ko badampong juo. Tapi, tak di urang, tak di awak. Barang kata kadia. Yo, den ambiaklah sabik di buah palu. Den nantikan di lubang palupuah nan diongkeh-ongkehnyo tadi. Asa tacogok beko kapalonyo den cancang garuto. Ha, iyolah bulek pangana. Ha. Iyo, iyo, iyo. Ndak lamo sasudah nantun, nyo manyumbuah kapalo dari bawah. Ha. Mati ang ni den. Den hayunkan sabik gadang ka kapalo itam tu. Poh, balapoh ka ditapuak. Apek kironyo ndak kapalo urang doh, Ngku. Ah, nan sabananyo juo, Yang, eh. Mumbang nan dicogokkannyo dari bawah. Ayo cadiak, no. Diuji-uji dulu. Iyo. Kok ado pulo urang dari dalam. Nah, kan iko kapangananyo. Iyo, iyo. Mungkiran. Mumbang karambia nan balah duo. Panciang, eh? Bangkik simbabau den, den dongkak pintu. Tarampa. Ya. Iyo, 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 iyo. Urang nan mancukia pintu tadi tajarongkoh. Sadang den bapalun-palun nantun, datang nan surang lai mangungkung den dari balakang. Ha. Sambia mancakiak panek. Sadangkan lawan bacakak tadi tagak mahunjai dari muko. Digilingnyo pusek den jo tumik, angku-angku. Karano ndak dapek mangupari, ya, den malulung-lulung mintak tolong. Ah, itulah nan tajadi, angku-angku. Sudah tu, baa lai, Wo? Sudah tu, den tasintak. Woi, angku-angku. Bamimpi Wo Rajo Angek kiro angku-angku. Iyo, buah rasian tu nan carito kan. Dek mandanga kalolong-kalolong itu, waden dijagokan wak nak urang. Lah tasintak, baru takana di den bak raso awak karapek. Den taruihlah kamari. Urang londok pasalnyo, nanti-nanti je doh. Iyo, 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 takalok. Sasudah sumbayang Isya tadi, takalok. Rapek dunduang kiro. Ah, nanti-nanti urang lalok, alah balangau awak tu, Rajo Angek jadi ketua. Alah. Lah kan nasib, ya, Wak. Jadi, baa, Wo? Jadi juo rapek, eh? Antah, bak janjang angku-angku, baa nan elok? Ah, nan rancak, kito lansuang juo lah. Kok indak kini, pabilo pulo lai? Nah, baa Tan Baro? Ah, jadilah. Baitu rancak. Baa nan elok, Jo? Antah, ikan urang lah takantuak. Hai, hai. Ajo. Adai, mangai ko. Ah, rapek, jadi juo. Ah, sudah lah muko bawa takantuak. Nah, ha, jadilah. Kalau baitu, kito muloi rapek, angku-angku. Jadi, jadi. Yalah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta foto, Cik. Minta foto, Cik. Sekali lagi, kurang tu sautannyo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Angku Tan Bara nan terhormat, Angku Marepet nan saya muliakan, setarusnya Aja Lawas dan Angku Lenggang nan saya cintai. Pendeknya, kicil indak disebut nama, gadang indak diimbau galar. Nak sarapat-sapapatnyalah kita nan di taneh lantai, di sungkut atap, di atas surau ini. Kalirahan juga pamanuhi. Adapun kamudian daripado itu, sabagai awal kalam, marilah kita barsyukur kapado Allah Ta'ala, nan lah manurunkan igama kapada kita sakarang iko kini. Bariring salam jo salawat karibaan pangulu kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan lah mambangkikkan kita dari galak gulita kapada tarang bandarang. Amin. Amin. Itu siapa tu yang berkaruh? Hah? Kalau ka tarkantuak pulang sajalah, ndak usah pergi lagi lain kali. Kalau ka marakuak-akuak di sini, lah manguap. Nah, saya teruskan. Angku-angku sidang karapatan. Sabigi mana kita lah sama-sama paham, barasa nagara kita sadang pasat mambangun. Jalan-jalan sudah rancak, jambatan pun baitu pula. Sikola-sikola banyak, baras murah, dan rakyat aman santosa, ndak parnah lagi badil malatus sakarang. Caliaklah, sampai-sampai APRI masuak kampuang, bargotong royong samo kita anak nagari. Mangka bagitu pula kita di ini nagari, angku-angku dan saudara-saudara nan tarcinta. Kita musti ikut manggalak-galakkan pambangunan. Manggalakkan bapulo pambangunan caruak. Dua tu pasti. Cumees, ya? Kalau jo cumees semua, ndak satu juga nan tajadi. Mata rabuik angku-angku. Cumees adalah bahaya Minangkabau laten, nan musti dikikir habis sampai ka urat-uratnya. Bukanlah mudah mambarikan manjangan di hadapan urang rami. Manjang apo? Pamenjangan? Oi, ndak manjangan tu. Wejangan. Yo, wejangan. Lupo angku-angku, bahwa malalui rapat jorong, saya sudah diutus oleh masyarakat untuk mamagang ini katua. Maka sayalah nan barhak manangani angku-angku di sini. Sakarang saya lanjutkan. Jadi, usah lengah. Mari barlomban-lomban sama kampuang lain. Jangan sampai katinggalan. Mari sengseng kalangan baju kita saruak jilatang angku-angku dan saudara-saudara nan tahormat. Kita musti mambau-bau antara laki-laki dan parampuan. Pendeknya, samua kita karahkan sahingga tarcapai positif negatif dalam masyarakat. Mangka oleh sabab karana itu, saya maimbau, handaklah kita berpartisipasi. Yaitu dalam mamasyarakatkan madarasah dan mamandarasahkan masyarakat. Handaklah kita nurhayati samua garis-garis besar saya sabagai ketua. Ambek cah. Ha. Ndak nurhayati doh, menghayati. Sama saja itu. Saya teruskan, angku-angku. Mukadimah tidak akan diperpanjang. Nah, sakarang kita masuk saja kapada nan dimukasuik dalam rapat ini. Sudah jerih saya ini. Satantang pambangunan gadung mandarasah kita nan sadang tarabangkalai. Kalau barlarut-larut dipadiarkan macam ini, alamat ka lapuk saja pakayu nan lah tarapasang. Yo. Nanti dibangun, diparujankan. Dibangun, dianapkan lagi. Itu namanya bak maetah kain karung. Di situ ka di situ juga kaji, ndak baulas-ulas. Itu tu. Dek sabab itu, angku-angku sama sakali, pangurus musti karja keras, tak kaping kayu dijanjang. Ya, salah tu sadikit. Tak janjang kayu dikaping. Nah, itu batua. Tarabujur lalu tarbulintang patah, asa hilang dua tarbilang angku-angku dan saudara-saudara. Yo, yo. Kita harus sugira mangambil inisiatif, kita harus barjuang mangumpulkan muril sabanyak-banyaknya dalam karangka malinsir gadung nan sama kita cinta-cintakan. Ndak ada, ini air ndak sataguk. Di rumah. Sudah masih karangkungan saya. Di rumah saya minum. Ah, jadilah kalau begitu. Ah, bagaimana, angku-angku? Sasuai dengan korset saya tadi? Konsep. Ya. Konsep. Ya, konsep, korset. Konsep. Ya, konsep. Ya itu. Nah, bagaimana? Sasuai? Kenapa diam? Sasuai tidak? Usul ciek, Ketua. Apa usul? Ambo raso rancak Ketua mangecek caro awak tu. Iyo, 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 iyo. Usul tidak ditarima. Sabab ini rapat rasmi. Makanya saya harus bicara dalam bahasa rasmi pula. Bana, Ketua. Tapi bahaso Ketua tu bana ndak batua tu. Siapa bilang saya salah? Hah? Biarpun saya tidak pernah dijajak sekolah, angku-angku, tapi soal pidata-pidata ini saya ndak ka kalah sama orang berpangkat. Ah, itu pidata-pidata tu nan salah. Itu. Jadi, nan ma nan batua? Kalau pidato tu, pidato yo pidato, indak pidata doh. Oh. Sabananyo di ambo ko memang indak cek jo nan jaleh. Tapi pabilo lai ka dikaukan kalau ndak sadang jadi ketua? Ayo, ayo, pandai, Pak. Ah, jadilah. Nan kini rapek kito lanjuikan. Caro awak se lah, yo. Rancak, rancak. Labiah dahulu, ambo mintak usul dari angku-angku. Ea ka usawo awak untuak mancari pitih pambangunan ko. Nah, kok dari ma, dari ma ka tarabiknyo dulu, silahkan. Ah, dari ambo ciek, Ketua. Taruihlah. Ambo mausuan supayo kito manyalanggarokan partandiangan bola kaki. Oh, bola kaki. Caronyo? Cubo iko, Ketua. Ha. Ah, mulo-mulo raek disuruah bagotong royong. Mamaga tanah lapang. Iyo, iyo. Nan ado di kampuang kito ko. Iyolah. Sudah itu baru diundang kasadono kulub-kulub nan ado di kabupaten ko. Kulub-kulub. Apo ko? Kulub-kulub main bola. Oh, ah, taruih. Jaleh tu, Wak. Atau kalau paralu dari saluruah Sumatera Barat ko. Kito jua kuliti. Ya. Hasilnyo itulah untuak pambiayaan pambangunan madarasah ko. Ndak sasuai. Sabab indak sasuai, ba? Ndak ka mungkin sajo tu doh, Merepet. Itu namonyo manembak pipik jo mariam namonyo. Bara rago kain paninggiang tanah lapang ko, kecek Marepet? Indak jo kain malah. Jo a doh, jo tapak tangan lai ka namuahnyo. Tapi di salo jari tampak jo tu. Iyo, jo tapak tangan. Jo iko, ha. Jo lampang ko ka den tutuik ka muko Tambaro tu. Sudah, sudah, sudah. Baterai cieknyo, Marepet. 10 den agiah. Ah, betul. Bah. Ado nan manjawek ni? Hei, jan lai ko nan kanai. Lah taratik lah ko saketek, Angku-angku. Ba mangko lah bakatutuih se. Itu barati Angku-angku nan baduo ko ndak maradoi Rajo Angek. Antah ko iyo? Hah? Iyo ka mancaliak Rajo Angek tu? Bari maaf, ambo Marepet. Oh, itu kan bagaluik. Iyo, samo-samo. Takuik kito kalau kalua malaikat mauik tapi danau tu nah. Buliah mausul, buliah mambantah, buliah ndak sasuai, tapi baganti-ganti. Sodonyo malalui ketua. Lah jaleh? Lai, lai. Nah, nan kini, kok iyo Tambaro ka mambantah, ah, cubolah. Tapi basarat ko, musti jo alasan nan tapek. Nah, silahkan Tambaro. Ambo ndak setuju jo usulan Angku Marepet tadi. Alasannyo? Alasannyo, ajaran bamain bola ko ndak baiak untuak masyarakat, gitu. Nan ma nan tak baiak? Ah, cubo pikia, gitu. 20 urang banyaknyo manusia mampakanjakan bola di tanah lapang tu. Ya. Sadonyo bapaluah alia balari kian kamari. Sasudah dapek bola tu, inyo dibuangnyo baliak. Ya. Ah, kamudian dikaja pulo baliak. Diagiahkan ka urang. Ya. Ah, itu sajolah karajo tadi. Jadi, sipaik nan bak caro itu ndak buliah kito pakai. Iya, iya. Ajaran itu ndak rancak untuak parjuangan iduik. Ah, sakian tu. Alah, ado ujuang. Sakitunyo. Ah, nyo mancanang ko, Kota Baru. Ah, iyo, betul. Kalau barani mangatokan punyo urang buruak, tantu ado tu di awak nan elok. Ado di ambo bagantinyo. Nah, ma ruponyo? Ai, ko suah. Kito adokan batandiang langsuang. Caronyo, yo, siapo nan ka sato batandiang, musti mambayia uang pangka 10.000. 10.000. Peresnyo disadiokan kambiang nan agak ketek saketek. Iyo, iyo, nan murah bali. Iyo. Ah, jadi kalau ado 1.000 alang-alang, lah bapitih kito sajuta tu, Ketua. Ndak sajuta doh. Bara no. Kalau 10.000, tantu 10 juta. Walah, iyo. Ah, iyo, banyak 10 juta. Alah, Tambaro mancaliak pitih 10 juta. Alun lai. Ah, jadilah. Ah, baa rasonyo di angku-angku tu, ah. Ketua. Sia tu? Oh, Lenggang. Taruih, Lenggang. Ado ndak setuju usulan Tambaro tu. Sabab ajaran ulang-ulang ni, ai, ndak suai jo pambangunan kini, bro. Iyo, iyo, iyo. Biasonyo urang ulang-ulang tu pamada bakateh, ha. Iyo, iyo. Sahinggo maluko urang di bawah. Iyo. Ah, batua, batua. Ai, ndak buruak. Iyo. Karajonyo gilo buku langik je taruih. Baangan-angan sapanjang ari. Iyo, iyo. Kitonyo lai malamuah tinggi, tapi tubuahnyo ndak manggarik di bumi ko. Sadangkan kito maaja masyarakat bausaho. Masa kitonyo tu. Nah, baiaklah. Usul Tambaro ditulak Lenggang. Sabab ajaran baalang-alang mandidik urang pamaleh. Kan iyo baitu tadi tu, Lenggang? Bana, bana tu. Ado usul baru dari Lenggang kini ko? Ado. Nah, cubolah ka tangah, kan? Jadilah. Den mausulkan kini ko supayo diadokan guru kondiak. Kondiak ko yo ko? Ndak lo, kondiak. Babi. Oh, kandiak. Itu. Kito undang pancandu-pancandu guru kondiak ko ka Sumatera Barat. Ah, kalau paralu diundang dari daerah parantauan. Jadi, dari ma tu ka tibo pitih kalau macam tu? Dari sumbangan urang nan baburu kondiak nan datang. Sabab biasonyo undang dari lua, mambao sumbangan alat pambangunan. Yo lah, iyo, iyo. Ado nan bao siti. Iyo. Ado pulo nan bao totem. Mambao pitih, dan lain sabagainyo. Iyo. Akan baitu nan kito adakan salamo, Pak. Batua, batua. Den kodok pulo mah diundang urang itu. Kodok. Kini ko matonyo bungkuih ko oleh urang, Pak. Ah, situ je tu. Ah, nanti dulu, nan kodok ko tadi alun pulo tantu ko di kami. Ah, loncek. Acok. Wah, acok. Ruponyo bahaso urang sabalah sinan, yo. Iyo. Padek pulo tu usulan tu. Di samping kito mancari pitih, musuah tani pun diparangi pulo. Iyolah. Bah, ado nan ka mambantah? Ado. Ambo indak satuju kalau caro iko. Nah, baa pulo tu Ajo mangko indak satuju, Untun? Ajaran baburu nangko buruak. Ndak katuju saniat lah dek ambo doh. Lah buruak pulo. Iyo. Iyo. Ah, kok jauahnyo iyo batunjuakkan Ajo. Kok ampianyo bakakokkan. Ah, tolong sampaikan di Ajo tantang nama bana buruan. Ha, cubolah. Cubo angku simak. Ambo ko urang paburu ko sajak ketek, sampai kini ko ambo paburu juo. Iyo, iyo. Jadi, paham anjiang-anjiang banyak tu, alah jaleh lah dek ambo. Iyo, iyo. Ah, biaso e, anjiang-anjiang nan mancari jajakan di dalam rimbo ko, bukanlah anjiang-anjiang gadang. Ayo, paburu ajo. Tapi anjiang-anjiang enek. Ah, nan indak baharago. Barulah dapek dewek bau jajak baru. Ah, itu lo ko, ah. Nyo himbau ka kawan-kawan. Iyo, iyo, iyo. Ah, disalaknyo kandiak tu. Kama pai tu, turuik an, eh. Dihambau jilatang lah. Kanai duri lah, lah bangkak kapalo, eh. Ka bukik we mandaki, ka lurah diturunannyo. Sampai kandiak tadi ko basimpuah. Itu caro ko. Iyo. Alah tahu angku-angku. Satu buruan tu mati, ah, mangko anjiang nan gadang ko tibo di bangkai we bakaso. Ko ndak katuju di ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, iko bana lah ko, ah. Ah, jadi, tibo anjiang ketek, ah, dilacik-dilacik dek anjiang gadang. Padohal anjiang gadang ko sanang ko. Dek urang punyo, eh. Ado nan dibali ne, kalah ameh, kalah perak. Makannyo suparedin. Iyo. Ah, kadang-kadang talua dari 22 sapagi. Iyo, iyo, iyo. Banyak lo makannyo pado makanan anak, eh. Iyo. Ha, iko. Jadi, jasonyo yang kaciak tadi indak diharagoi di nan gadang kan, macam tu dio? Ayo, bantuak itu bana lah indak katuju dek ambo. Nyo kok dapek diharagoi indak ado yang gadang ko. Iyo. Ah, sahinggo itu nyo, Ketua. Oh. Indak setuju dek. Ah, mangko indak setuju? Buruak. Apo e nan buruak? Pendek tu buruak. Oi, marepet ko. Dek turiak talingo e ko. Awak lu mausuik lewek lah manyangambau-nyangambau je. Ah, lupo, lupo, lupo. Lupo, Angku. Lupo dak dapek. Sabalun dipasilakan, dak buliah mangecek. Iyo, lu kalamak doh, eh. Itu. Iyo, lah lupo deh. Ah, ini ado usul jo laweh ndak? Ado, banyak. Ah, ciek sajo buliah nyo. Ah, jadilah. Nyo, kalau di ambo lain ko, ah. Ah, ba lain. Kito adokan pangajian. Iyo kan? Ah, kito undang guru-guru. Wah, guru gadang ko, ah. Iyo. Kito bae bapitua. Kito bae maadokan kaji pangajian. Iyo, iyo. Ah, diundang Pak Camaik, diundang Pak Donsar, eh, Pak Donsar, Pak Dansek, Dansek. Diundang Pak Buter, sarato apak-apak darmawan awak kasado. Iyo. Hai, ko caro e, Dembo. Iyo, iyo, iyo. Kalau anak nagari disuruah managakkan marawa, iyo rumah. Mangko kain untuak marawa ko musti disadiokan panitia. Oh, oh. Ah, untuak dijua ka urang kampuang. Ka urang kampuang. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, iyo. Ah, kito ambiaklah hasil dari panjualan marawa tadi ko, ko. Iyo, iyo, iyo. Untuak manyudahkan pambangunan gaduang kito ko, ah. Itu caro, eh. Iyo, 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 iyo. Ah, kalau nyo mambali surang-surang, beko, baa tu jo? Dipaso urang-urang ko, kalau ndak amuah, heh, dijarak pun kania tu. Ah, alah jo. Alah. Ado juo? Ado banyak. Eh, bukan. Nan ambo mukasuik sambungannyo. Indak ado lai singkutunyo. Abah mangko marepet. Iyo ka mambantah. Iyo. Ha. Ambo ka mambantah. Ha, cubolah bantahan tu. Ambo indak setuju jo usul Ayo tadi. Eh, marepet indak setuju mangaji kapia. Mangaji ambo sasuai, tapi nan indak setuju mamasang marawa tu nah. Tantu ambo punyo alasan pulo. Iyo, cubolah ka tangah alasan tu, jan baenang-enang juo. Iko nah. Ha. Makna nan takanduang dalam marawa tu sangaik buruak. Baa buruak? Sabab kalau marawa ka dipancangkan, pangka nan luruih tu ditanam ka tanah. Tantu iyo. Iyo, itu marawa. Sadangkan nan bengkok dinaiakan. Iko ambo maleh mancaliak nah. Baa mangko nan luruih dikubua, dibanam jauah-jauah. Kamudian nan bengkok, nan malayok-malayok, di bawah angin nan dareh, dinaiakan ka ateh. Kan buruak tu ndak? Ambo indak setuju tu ko, nan sarupo ko bana. Antilah. Apo usul pangganti marepet? Usul mangusul itu indak ado. Karateh lah mati. Oh, iya, iya. Lupa saya. Sorry. Ah, ruponyo, Angku. Kaampek-ampek usulan nan kalua tadi mandapek bantahan dari anggota rapat. Iyo. Iyo. Apo boleh buat lah. Itulah demokrasi di Minangkabau. Siapo pun urangnyo, dari mano pun asa rumpunnyo, batua, sadonyo dapek hak nan samo dalam masarakat. Di ranah Minang ko manusia bebas mangaluakan pandapek. Batua. Nah, macam angku-angku tadi kan ado kabebasan tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, ndak paralu takuik-takuik mangecek. Sabab kabebasan mangaluakan pandapek tu dijamin oleh adat. Iyo, iyo. Nah, kok salah beko ditimbang malah. Alah. Itulah pusako nan takkan basah di aia, nan takkan languih di api. Hilang raso nan baitu, hilanglah Minangkabau. Iyo. Kan iyo macam itu tu, Angku? Iyo, bana, iyo, bana, iyo, bana. Ah, nan kini, karano ambo anggota pulo, iyo, ambo barahak pulo, iyo, iyo, mako ambo pun ka mausul kini. Apo tu, Angku? Ah, iko usul dari ambo sabagai anggota rapek ko lah. Iyo. Baanyo kalau sakironyo diutuih ambo bakuliliang ka parantauan pai mamintak darama. Ambo ndak suai. Ambo manulak. Ah, iko batilih. Surang-surang malah. Indak tu. Baganti-ganti mangecek lah, babunyi piluru sajo. Ah, cubolah jo lai dulu, baa mangko ndak satuju? Ah, Katua. Ha. Ambo kurang satuju jo usul Katua tadi tu, ah. Sabab, nan mamintak-mintak ko, ah, iko labiah buruak lo dari usul-usul kami tadi lai. Iyo, iyo, bana tu, iyo, bana tu. Iyo, bana tu. Kito musiti mandiri, kecek urang modern. Usah dibiasokan tangan kito di bawah. Iyo. Sabab tangan di ateh ko labiah mulia daripado tangan di bawah. Ah, iyo, tu jelas. Apo lai pamili kito di rantau, antah ndak sungkah, antah tingga di sayok rumah urang, iyo, antah anak ko antah dipangah urang lah pokoknyo. Iyo, iyo, iyo. Pokoknyo pendeknyo, sebanyak beras yang ada kita tanak. Nah, kalau tak ada, ubi pelo kita sungkahkan. Gasak sajo, gasak. Alah, alah pulo. Ha. Tu ajo tu tadi. Ha, nan lain? Ambo tu. Ha, cubo. Nan sabonanyo, yo. Ha, nan kamu kecekan, ha, itu nan kito ajo dah. Elok nak muncul lai. Ha, ado juo nan ka mangecek, dah. Sasuai sajo jo laweh tu. Dah. Iyo, ndak sasuai tu baru. Sabananyo, ambo iyo sasuai jo usul ketua tadi. Tapi ado tapinyo, Ketua. Yo, apo lo ko tapinyo? Kabatulan ko. Ambo iyo ka Jawa juo ko mancaliak cucu sabanta. Jadi, kalau lai ambo nan ka diutuih ka Jawa, atau ka Banduang, kama sajolah. Iyo, iyo. Ambo setuju tu. Jan kalau mak dek inyo, gali barang ko, gali. Ongkos Tan Baro sandiri, batua? Tantu sajo ongkos dari panitia tu. Oh, iya, iya. Jadi, awak ko. Kalau baitu caro no, ado nan buang pulo dulu. Ado nan buang pulo tu. Alah. Tu nan ka lamak di kamu sajo tu, Tan Baro. Ah, kalau nyo ado ganjia. Ah, katua ajo lah buek ini. Padek, pabilo ambo barangkek? Ah, oh, dari sana. Katua gali ko mah. Anyo ndak itu doh. Alah, supayo adil, sado usul nan kalua, tamasuak usul ambo tadi, dibatalkan. Sasuai? Ah, sasuai. Sasuai, sasuai. Sasuai bana. Sasuai. Ah, nan kini ambo ka mausul ko, usul baru. Ndak bakalincian jo ko doh, tapi paraturan. Batua, tapi paraturan untuak anggota. Sadangkan ambo ko kan katua. Katua jo anak buah samo jo lah kubah. Ah, kalau samo, pimpinlah di ajo rapek ko. Oh, ndak kabeh di awak mimpin, pimpin, pimpin ko doh. Ah, rancak lah sudah manu suruh ketua ko. Kok elok kita pakai. Katokanlah ketua. Ari batambah labiah juo. Jadilah. Baa kalau umpamonyo kito pancang galanggang? Diundang sagalo macam kasanian, di sinan kito mancari pitih. Ah, itu dah juga. Ah, baajar. Caronyo macam nangko. Iyo. Di salang rumah sekolah Muhammadiyah, lah, iyo, diadokan malam kasanian, di sinan dipunguik kuruci. Iyo, iyo. Pitih itulah nan ka kito ambiak untuak biaya pambangunan. Ah, den suai bana den. Ah, iyo. Padek. Jadi, sasuai kito maadokan malam kasanian, angku-angku? Sasuai. Padek. Putuih ciek. Ah, ambo usul, Ketua. Silakan. Nan ka ambo usulan kini ko, Ketua. Kito undang dari Bukittinggi, tukang saluang. Iyo, iyo. Dibanyakkan tukang dendang tu padusi. Disuruah mamantuni urang-urang nan bapitih nagari awak. Iyo, iyo. Jadi, sipaiknyo ciek tu, ah. Hah? Bakandak-kandak, kandak-kandak pantun ko, ah. Hah? Iduik-iduik mati. Induak-induak mati, baa lagu e ko, Marepet? Iduik-iduik mati. Ah, jadi, usulan Angku Marepet tadi, ruponyo macam nangko. Diundang rombongan tukang saluang dari Bukittinggi. Yo. Kito suruah tukang dendang padusi-padusi itu mampapaneh pamasaran tu, ah, ko ketua. Mampapaneh pasaran, kan? Ah, itu batua. Iyo, mampapaneh pasaran jo pantun-pantun nan manggisia, jo pantun-pantun nan manyindia, sainggo urang nan mandanga ndak sagan-sagan mangaruak sakunyo. Ah, kan iyo macam itu, dulu kasih Marepet. Ah, tu lah. Ah, cubo kawan ketek lah tu. Ah. Tahu nak urang saluang lah. Oh. Nak kami donga lah, kami indak urang agam lah. Ah, taragak pulo mandanga. Itu tu iyo. Ah, danga sabanta, eh. Ah, cubolah. Apo tu, ah? Anak urang di Bukittinggi, Tuan, oi. Jauah. Lai nak lalu ka Panyinggahan. Jauah, jauah. Alang sarino indak bagigi. Dikijok dendeng dikaluakan. Lagi ko, wah, kayak bedendang. Tu galak. Aku ciek lai, dangan lah dulu, ah. Aduh, tu lai. Ah, taruih, taruih. Lai, lai, ciek lai. Anak urang di Koto Gadang. Eh, matu anak urang ka anak urang kan, weh. Anak awak bagai dipikian Marepet. Anak awak antah ndak babaju, antah ndak makan, itu anak urang nan bapikian. Ah, itulah, Angku-angku. Itu contohnyo saluang dari daerah Agam tu, Angku-angku. Iyo. Ah, kini kasenian apo lai nan ka kito undang? Kasenian dari 50 Koto tu, ah. Basijontiak namonyo. Baa pulo kalau basijontiak tu? Ah, kalau sijontiak ko cukuik sorang nyo tu, ah. Alatnyo kotak piapi ajo nyo. Iyo. Jopoknyo murah. Hah? Apo ni, setia banyak untuang tu, picayo lah. Oh. Ko paralu ko? Ah, macam nangko lah. Ha. Iyo, bakau kan pulo agak sajamang ko, nan sijontiak-sijontiak. Balum paham kami. Ayo. Apo cubo pulo tu? Ayo. Ha, tu. Ha, lah, di. Ah, ni tu angka tu, ah. Oh. Iyo, taruih. Alah. Pihak bangkulai dari pati boko, torang ayo budi naposio. Anantara tu. Apo tu? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Nampak no, mungkin abih no kotak peti. Ah, bamulo carito no mangko banamo anu, basicontiak lagu ko legang. Itu yang ganjia kan, bilang, ya. Di kami, cantiak tu ganjia tu. Iyo. Gata. Acak tu kami, Pak. Ah. Ah, sicontiak tu artinyo manyantiak-nyantiak sarang hati, kan. Oh, betul. Jadi, banamo lah kesenian tu sicontiak. Wah. Yo. Adek awak yo gabok tu doh. Ah, yo lah tu. Ah, nan asli Piaman tu, ah. Ah. Sabana baibo-ibo tu manggalitiak bunyi, oh. Ayo, cubo, cubo, cubo lah. Ah, cubo, cubo. Itu. Ah. Ngari. Ah, eh. Yo, bonar tu. Ah, tu, ah. Ari solai leleh baneneng buah nipah dicaliak sampuak tigo sagi. Bako galak? Lai jalan leleh baneneng buah nipah. Abih caliak lipek tabarubah, ditambang indak elok lai. Oh, gajah biang, oh. Alah. Indak ka manangih, sin urang mandanga lagu-lagu zaman deko tu dulu, ah. Sadangkan kito bagurau nampak lo kini ko, ah. Hanyo rancak di awak, sambia maambiak-ambiak sapu tangan, kue mangaruak-ngaruak sapu. Ah. Antah tarucoh beko tuan piak tu, hai. Berarti. Ayo. Masuak kan anak kami ciek. Ha. Ai, ko dari Tanah Datar tu, ah. Ah, mandanga pulo kami Tanah Datar. Cubolah. Ah, ko randai ko kito. Dalam randai tu sagalonyo ado. Iyo, iyo. Sandiwara ado. Heeh. Tari ado. Iyo, iyo. Pilek kumango tu bagai ado. Badendang, pasambahan, cukuik langkap sadonyo sinan. Iyolah, kok. Ah, iyo, bacubo kan nyo ciek, buliah nak tadanga pulo, pandangaran ko kan lain-lain. Ah, iko barang tu. Ah, nak muk tagak kana lah ciek ni. Iyo, bonan ciek tu. Iyo, bonan ciek. Ah, iko nan randai ko. Ah, kirai, kirai. Nan sungai yang limo jorongnyo, oh, dalam daerah Batu Sangka. Sinan lah asa kampuang kami. Manga, iko tambah. Bakuramo-kuramo malah lah. Hilang lah, nah. Nanti ada puisi. Indak kojo dah, kojo. Ah, kalau mangko babayo parmainan, Abang. Iko yang lambah ino urang nan manonton sadono. Alah. Alah. Ah, jadi lah, Tungku. Jalan ko lah. Sodo kasanian nan angku-angku usulkan tadi tu luluih di ketua tu. Sodonyo batarimo. Salung bapanggia, rabab diundang, sijontiak didatangkan, baitu pulo randai. Ah, sasuai ko, Tungku? Ah, sasuai. Ah, usul ciek, Ketua. Nanti lu. Awak nan rapek barampek ko, ah. Ha. Nan balimo ko, kok ditolong murik kaki mesti, ah. Mati je lah, apo je lah ka dukun dah. Barangkali uruik-mauruik, kalau lai labo, ko panitia, lai balabiah ko dari pokok, ko, diuruik kaki tambah. Tapi kalau taekornyo, ah, tangguangkan surang sajo lah. Ah, jadi, Tungku, lai sasuai ko angku-angku kito ka mamancang galanggang ampek ari lamonyo. Wah. Lah duo kaputusan. Alhamdulillah. Basyukur kito kapado Allah. Walau lah batintin bakarisai kito dalam rapek, tapi kasudahannyo tibo juo golek di nan dapa. Nan bamujua bana lai indak tajadi kacalakaan dalam musyawarah ko. Nah, walaupun kaki tambaro kini lah agak takuriciak ketek. Tapi, lai indak kalua lau ambek dari Piaman. Silek tuo dari Agam, ya. Taralak dari Limo Puluah dan silek kumango dari Tanah Data. Iya, iya. Sainggo indak paralu malaikat tapi danau turun tangan. Mako sataruihnyo, nak sampai asia rapek ko ka bunjainyo, Iya, iya. malam tu juo kito tantukan urang-urang nan ka mancari kasanian-kasanian tu. Betul. Yaitu, ko kebijaksanaan dari ketua, ko kito danga. Nan salung, iko dibarekkan ka Angku Marepet Nurul. Carilah tukang salung nan padek di Bukik Tinggi, usahokan piponyo nan paling murah, sainggo kito jan sampai rugi. Yo. Nah, kamudian, tatantangan si Jontiak. Iko karajo Angku Marajo Lenggang ko. Alah, tadanga Lenggang. Jalajahilah Kabupaten Limo Puluah Kota ko di Lenggang, untuak mancari tukang si Jontiak nan hebat, nan bapitunang tu aro. Nah, itu pun randai, kito sarahkan kapado Angku Tambaro. Baliau tu lah nan labiah tahu di ma grup randai nan tanamo di ranah Tanah Data, tapi jan banyak bana ko rombongannyo ko, ha. Nah, tauncang panitia beko. Alah, tu Tambaro. Jadi, Ah, kok ka batungkek, Tambaro pamancari tasarah. Ah, kok nan rabab? Ah, itu yo kito sarahkan bulek-bulek ka Ajo Laweh. Ah, tu awak bana tu. Pakirin indak ka baturuikkan, pitaruah indak ka baunyikan. Pandailah Ajo mancarokan. Bah, sasuai Angku. Hah. Antuah ano, lai sasuai tu di angku-angku. Hah? Antuah mambutun sodonyo. Ya, ya. Hah, nah, tu namonyo. Bialah. Kalau itu, ambo ambiak sajo hukum agamo tu nyo. Kalau anak gadih ka dikawinkan inyo manangih, tandonyo inyo ndak satuju. Lah, tapi kalau anok, itu tandonyo namuah basuami. Nah, kini ambo misalkan angku-angku sodonyo ko anak gadih. Lai satuju angku-angku jo kaputusan ambo nan sabanta ko? Ambo tokok lai meja, ha? Dari ambo saketek lah, Ketua. Angku Marepet lai manarimo? Ambek lah, Ketua. Sabananyo macam ko, Ketua. Ha? Aden namuah tu no, kama ka pai mancari tukang saluang ko, ah. Ah, syukurlah. Tapi dek karano padusi den kini ko sadang barek. Oh, manganduang? Ayo, bidan lah mangecek mantun. Oh, puntiang mah paja. Alah, alah. Raso nu sio-sio den maninggaan katua. Anak nan kabara tu, Marepet? Alah, nan ka-11 baru. Lah tagak lo klup bola ciek tu, Marepet. Urusan den. Ai, baa mangko indak ikuik KB, Marepet tu? Bakabek-bakabek baa lagu nu ko? Ikuik KB, kan itu anjuran pamarintah kini ko. Anak tu jadi duo tu. Laki-laki padusi samo je tu, yo. Iyo, iyo. Antahlah, antahlah. Lah talanjua den ka baa pulo. Jadi, Angku Marepet aratinyo kabaratan untuak manjalankan tugas tu? Ayo jo mau sakali ko, Katua, nan sakali ko mambana ambo. Tambaro, lai manarimo? Ah, tu. Eh, ya, ya. Kampuah Tambaro. Baulang lo tanyo baliak. Angku basarahi mancari randai ka Batusangka, lai katuju tu? Parentah tu apo usul, Katua? Bukan parentah, bukan usul doh. Tapi kasadaran Angku Tambaro sabagai anggota panitia nan dipicayokan masarakat. Ambo lai sadar. Ha, lai mau sadar. Tapi nan ka bajalan jauah tu, yo, raso kau. Romantik ambo babaliak, dek. Waduh. Iko pinggang ko, alah 3 ari raso ka putuih. Kamu cuma bisa. Ayolah, galia. Galia kan, kata dia. Manulak pulo. Ya, ya, iyo. Alenggang, ya, kaba? Ah, anu, Katua. Ha? Mailak pulo? Ah, mailak indak. Tapi, sakali ko mambona, ya. Kama, Lenggang? Ka Jawa pulo ndak? Indak. Ha, tapi, padi den sadang masak, oh, nah, ni, kukuah ko tu. Apo indak copek tadi ko, yo godang ko, berlabuah ko. Nasib. Marepet manulak, Tambaro mailak, Lenggang batangguang. Ajo laweh baa ko lah. Cubo didanga pulo alasannyo. Baa tu, Jo? Ambo andak ka mangulak tantang ko doh. Iyo. Sado alah e ambo ka main. Ha. Ka Bukiktinggi, ka Batusangka, walau ka Payakumbuah. Iyo. Pendeknyo, kama sajo dunia ko. Taruih je ambo konyo. Asa jan ka Libanon je lah. Ikuik awak di sinan. Oh, caro e. Jadi, Ajo manyanggupi, kan iyo tu? Iyo. Alhamdulillah. Abih ko, alhamdulillah. Tu jan picayo sakali. Ha. Tapi Ajo lah satuju, tantu ditokok ajo lai. Parakaro tokok manokok ko mudah ko. Bisa diatur. Tapi nan paralu caro e. Abah duduak tagak ambo. Ko kaji ko, ah. Itu jaleh, Jo. Tantu iyo dicarokan beko. Minun makan ambo salamo bajalan tangguang jawab sia? Iyo, panitia nan manangguang. Abah, ndak baa tu. Minun makan Ajo salamo bajalan tu, iyo tangguang dek panitia. Ah, tapi, kalau minun makan salamo duduak tu, yo ndak soto tu. Oh, batele-tele namo e ko. Ah, anak aci je ko tu. Ya, ya, Jo. Sodo biaya Ajo salamo batugas, itu panitia manangguang. Jan rusuah pulo tu Ajo laweh tantang nantun lai. Beres tu nyo. Jan lupo, makan ambo tigo kali sahari. Rokok duo bungkuih ko, sahari tu ah. Banyak, ah. Ah, balanjo dapua untuak amak paja 15.000. Sapakan. Sapakan. Ah, pun duo baleh duo, bah. 30 jumlah e. Ai, ko, ah, lain nak, lain kata tangguh, Bah. Taruihlah dulu, taruih. Dek karano ambo ka maninggakan taranak, oh, tangguang pulo rumpuik e, ampek karanjang sahari. Ako si Dek, si anu, bah, si Mopi, si Joli, Ah, ko si DJ ambo sorang lo, ko ah. Ah, jantan sikua, batino sikua. Ado ibu sari raya tu ah. Baru ado lo ndak? Ayo nan baru, baru si DJ. Oh. Ko caro e. Ah, lai kito tangguang. Ah, on paralu dek awak, yo. Ah, malah jo. Taruihlah, baco se lah nan takana. Ah, itu nyo, Ketua. Ah, iyo, den lupo. Ado juo. Nan paralu bana di ambo iyolah paga paja ko, paga paja ko. Paga namo ko. Paga diri. Ha, yo. Ado ramu-ramuan tu mah. Oh, iyo. Ah, itu nan paralu dek ambo. Nan batin-batin tu, yo? Ah, iyo tu, ambo. Itu ambo lupo, ambo. Kalau sakadar paga mamaga diri, ambiak sudah di parak tu. Indak ka mambali bana tu, Jo. Bara paralu dah, Jo, angkuiklah. Itu cimooh magepek namo itu. Iko urusan ni bukan urusan ketek-ketek ko. Urang-urang gadang nan ka den apo ko, nan ka den tuguik. Samo jo urang gadang Bukittinggi tu ah. Tuah ayam magepek dapek dicaliak. Apo lai waden ka basuruah ka darek. Ka bapak anak dari urang lain ko nak talok den kata. Jan takuik tu. Kalau di darek gayuang ndak ado. Eh, jan mangecek-ngecek gayuang ndak ado. Gayuang nan banyak tapi lauik sajo, maambiak aia. Ado juo nan ka disabuik, Ajo. Cubo tutuah sajolah kalau ado, Jo. Alah, alah, Ketua. Yo, cukuik ingan tu lah. Ndak ado lah, yo? Lah, abih, Ketua. Kalau baitu caronyo, Ajo Laweh. Ajo samo jo mangandaan ciriak harimau nan tagantuang di ikuanyo. Nan ka indak-indak tu carito. Kok indak namo indak malah, nan waden nak ka mamaso, eh? Iyo, hebat rapek awak tu, ndak? Hebat, sabana hebat. Alah. Kalau ambo ibaratkan sarupo mambuek rumah. Sarupo mambuek rumah ko lah. Iyo, iyo. Sabananyo rumah kito ko lah tagak. Parumahan data, latak rancak, iyo, bangunan gadang, bakabun pulo di lamannyo. Tapi sayang, sayang kan. Sayang di kapalo janjang nan lah tatagak tadi indak dibuek pintu bakeh masuak. Kama urang sumando ka magagai, Angku. Aratinyo bana, yo. Lah ado kaputusan, indak ado nan ka manjalankan. Mako hilang lalehlah guno kito baduduak dari sanjo tadi sampai badarong ari kini ko. Ah, kok itu baa nyo, Ketua? Baa. Katua sajo mambuek pintu bakeh lalu, asege sajo dek katua kasadonyo alah. Ah, tu yo sasuai jo katua. Borek jo Riau karasuak, makan kutu kapalo. Batua. Adaik taluak timbunan kapa lai, eh. Adaik bukik timbunan kabuik, apo caro ko mah? Adat lurah timbunan sarok, adat katua suruah-suruahan. Baitu? Iyo. Iyo, sabana cadiak insan tu, yo. Kok mahota awak karajo bialah urang. Ah, itu gelir namonyo tu. Caro istilah di Bukittingginyo ke, di terminal, ah, itu incek cubadak bagombok. Ah, kalau angku katua namuah, kok indak ka baa pulo? Angku katokan tea bana. Ndak ado sureknyo anak Minang nan ka tajua tagak doh, kok ka taralun, antah kok ka masiak kuntang aia danau, ka luluih bilalang Marapi. Ayo tagalak. Ambo takana carito almarhum Angku Datuak Sati sasuak. Apo ado carito, yo? Baliau ko parnah jadi wali nagari di Sungai Batang, sabuah katu urang ka bagolak. Iyo, iyo. Lah lamo, yo? Lamo. Yo, janji baliau. Pado suatu katiko, balangsunglah musawarah mancik dalam nagari. Sasudah rapek dibukak, salasai pulo kato sambutan dari tokoh-tokoh mancik, mako katua mangatangahkan parsoalan. Baa caronyo maatasi bahayo kuciang nan salalu maintai? Tu ko cara. Mako ditampuanglah usul-usul, didanga saran jo pandapek dari anggota golongan mancik. Kamudian, diambiak kaputusan kato sapakat, nan buleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basuduik. Itu? Baru keputusannyo tu. Putusannyo, malatakkan giring-giring kalia kuciang. Supayo kalau musuah datang manyarang, tantu tadanga giring-giringnyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, batua salah. Wakatu meja ka ditokok tando putusan diduduakkan, batanyolah katua pado hadirin. Iyolah sasuai angku-angku mancik malatakkan giring-giring kalia kuciang. Sasuai, kato anggota, gumonyo. Ha. Pendeknyo, raso ka pacah balerong mancik dek sorak-sorai tando saiyo. Tang, balantang panokok di meja katua, lakek lah itam ka nan putiah. Ha. Kini, sia nan ka mamasangkan giring-giring tu? Sadonyo manggeleng nan angku. Sakuduang ikua mancik pun ndak ado, dan namuah manjalankan kaputusan. Kato nan mudo, elok kato tuo. Babiduak kan iyo ba nan kodo, kok bajalan ba nan tuo. Iyo, iyo, iyo. Nah, dijawab dek nan tuo. Eloklah disarahkan ka nan mudo. Urang nan capek kaki ringan tangan, adat mudo kan masak sarayo. Nah, kalau kami nan tuo-tuo ko, bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Kami tolong sajo jo doa. Mandanga nantun, Katua Bayo pulo jo Mancik Gadang. Ya, pulo jawab. Rancak disarahkan karajo ko ka nan ketek. Pabilo juo lai ka malatiah para remaja. Sebagai generasi penerus putra harapan bangsa Mancik, mereka kita tatar, diajar terampil, berkarya, mandiri, supaya kelak menjadi Mancik-Mancik seutuhnya. Kiro-kiro itulah kalimatnyo. Mako dijawab pulolah dek angkatan mudonyo. Kami ko baumua satahun jaguang, badarah satampuak pinang. Aka kurang pandapek balun, pangalaman jauah sakali. Iyo, iyo. Mako dari itu, tolonglah ulangkan di nan tuo, nak buliah kami manyimak. Kami kuatir ka salah awai maampehkan, salah cetok malatingkan. Nyampang kok sio-sio tang tumbuah, takasia nagari kalah. Tantu angku-angku juo nan ka rugi. Ah, pulang maklum bakeh katua. Ya. Jadi, kasudahannyo baa tu? Ah, kasudahannyo, kaputusan tingga kaputusan, nan kucing mangamuak taruih. Jadi, rapek kito ko adolah rapek mancik. Angku-angku ko mancik sadoalah tu. Ha, Tan Baro mancik dari Tanah Data. Rajo Lenggang mancik Luak Limo Puluah, Ajo Laweh mancik Piambu. Baitu pun Marepet adolah mancik dari Tanah Agam. Rajo Angek Garang katua mancik dari Maninjau. Jadi, ya, agak tagalak. Kini baa nan ka elok, nan tu salah. Ah, batua lah tu, ah. Dek karano ari lah satangah 2 namo ko. Ako tutuik je rapek dulu, bah, nyo isuak juo tataruih. Ari lo kito ulang. Ah, mananti bini den baranak. Kalau baitu, jadilah. Dengan resmi, rapek kito tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pendengar, beberapa hari kemudian dilanjutkanlah rapat panitia ini. Keputusannya, semua anggota menerima juga tugas yang ditetapkan ketua. Demikianlah, Marepet berhasil memboyong rombongan Salung dari Bukittinggi. Dan malam ini akan dilanjutkan dengan gurau semalam suntuk dalam rangka mencari dana pembangunan. Selamat bagurau. Para hadirin yang terhormat, baitulah tadi, sasudah kito mandanga sambutan-sambutan dari angku ketua panitia penyelenggara malam kesenian ko, barikuik sambutan dari wakil niniak mamak, dan terakhir sambutan sarato pangarahan dari Bapak Kepalo Desa. Kini sampailah kito kapado sambutan panutup, nan ka disampaikan dek Angku Sutan Rajo Angek, selaku Ketua Umum Pengurus Pembangunan Gedung Madrasah Ibtidaiyah. Mako, sabalun kito mampersilakan Angku Sutan Rajo Angek kapado rombongan saluang dari Bukittinggi supayo bersiap-siap, karano salasai sambutan nanti acara akan dilanjutkan dengan bagurau samalam suntuak sampai balarai jo tabuah subuah. Para hadirin, marilah kito dangakan pidato sambutan dari Pak Ketua. Kapado nan terhormat Angku Sutan Rajo Angek, wakatu kami persilakan. Sabalum saya mambarikan amanat, kapada saksi panarangan saya parintahkan, supaya samua lampu strongkeang dipompa dulu. Mana yang kurang BBM-nya ditambah. Ayo, laksanakan. Itu, lampu yang sebelah ka baruah sudah samakin radup. Sagera pompa. Kalau apinya akan mangapopo-ngapopo, minyak habis sagala macam, habisi saja. Tak perlu itu. Sudah. Cukup. Jangan ada lagi yang malintas-lintas, nanti konsentrasi saya terganggu. Samua diam, jangan ada lagi yang kuhur-kuhur itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah saya kepada angku-angku niniak mamak yang gadang besar bertuah. Angku-angku alim ulama suluah benderang dalam negeri. Bapak Kepala Desa beserta Ibu nan saya muliakan. Bapak-bapak wakil desa sahabat beserta Ibu nan saya hormati. Bapak Lekamde beserta Ibu nan saya hormati. LKMD. Ya, Lekamde. Ada beliau? Oh, ndak tiba dia, ndak apa-apa. Saya lanjutkan. Ibu Ketua Aisyiyah beserta Ibu nan saya cintai. Ibu Ketua PKK beserta Ibu nan saya kasihi. Oke, oke. Babasa awak sajo lah, yo. Ah, baiklah. Sataruihnyo, para staf pambantu ambo, satu, Marepet basarato Biyai nan ambo sayangi. Nan bagalakan. Ah. Basarato ibu tu aratinyo bukan mandeh, tapi istri. Biaso-biaso aja. Jadi salah tu. Banyak salah. Maaf dulu, Pak. Maaf, Angku-angku. Ada gangguan sedikit. Memang bagitulah kalau jadi ketua ini. Sabantar-sabantar barunding, sabantar minta air lepis. Ya, macam-macam sajalah. Nah, jadilah. Angku-angku, saudara hadirin dan hadirat, mukadimah tidak akan diperpanjang. Sabigi mana papatah mangatakan, orang Padang mahanyi benang dikumpar-kumpar, dilipat-dilipat, lalu dipartiga. Kalau dirantang namuah panjang, elok dipuntar nak singkat, singkat sakira kapargunaan. Angku-angku, ini malam adalah malam partamo dari kaputusan kami pangurus, nan mana bagurau samalam suntuk, yaitu saluang hidup-hidup mati. Nah, ini acara adalah sabagai hasil karya Angku Marepet nan sudah mausahakan tukang saluang dari Tanah Gam. Adapun maksud dan tujuan ini gurau, ialah mancari kepeng untuk pambangunan kita punya gadung madrasah nan sadang tarbangkalai. Untuk itu, saya imbau supaya kandak kalah laju nan sabanyak-banyaknya, agar supaya yang dimukasuik sampai, nan diamal pecah hendaknya. Semoga kita sukses dalam pambangunan barancana. Sukses, sukses, ya, sukses dalam, apa tadi? Berencana, ya. Amin. Pembangunan. Oh iya, dalam pembangunan. Akan tetapi, saudara-saudara, sabalum kita masuk ka dalam saluang, supaya peringatkan, ya, mangkasuk saya supaya belum bergurau ni, saya peringatkan, musti dijaga betul kasopanan dan adat istiadat. Maklumlah, kita bersangkut paut ni di sini. Nah, kapada nan tidak mematuhi undang-undang ini akan diambil tindakan tegas. Ingat itu. Sakitu saja kasudahan kata angku-angku dan saudara-saudara, si Upit Siti Laminah barumah di Ampat Angkat, nak lalu ka Bukittinggi. Dahulu kata baristinah, kemudian kata barcepat, barcepat sampai di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih kapado Angku Ustaz Rajo Angek dalam manyampaikan pidato sambutan singkek, kamek, dan padek, walaupun agak tasandek-sandek. Para hadirin, dangan salasainyo pidato ketua tadi, mako salasailah pulo acara resmi pado malam ko. Alhamdulillah. Untuak sataruihnyo, pimpinan ambo sarahkan kapado Ajo Laun, nan ka mamimpin acara gurau basaluang samalam suntuak. Akhirnyo, ateh panyalanggaraan acara ko, kami panitia mamohon maaf dan tarimo kasih, tarutamo diri ambo sandiri. Sakian sajo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado Ajo Laweh, pimpinan ambo sarahkan. Silakan, Jo. Tarimo kasih, Angku Tambaro. Tarimo kasih. Mudah-mudahan amal ibadaik Angku Tambaro ditarimo Tuhan. Diampuni sagalo kasalahan, sarato dilatakkan di tampek nan layak di sisi-Nyo. Amin, ya rabbal alamin. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Angku-angku, para hadirin. Tarimo kasih atas kadatangan angku-angku samo sakali. Nan padusi indak ka disabuikkan namo. Ha, ko nan laki-laki indak ka diimbaukan gala. Pendek e, ka sagalo alah e. Sajak dari tapi lauik sampai ka darek. Sajak dari nan bapangkek sampai ka tukang pukek. Sajak dari nan gaek-gaek sampai ka nan ketek-ketek. Sajak dari nenek-nenek sampai ka nan cewek-cewek. Sajak dari nan maresek-resek sampai ka nan maliek. Sajak dari nan kamek sampai ka nan pesek. Sajak dari nan bacilalek sampai ka nan bagirawek. Pendek e, sagalo pandanga kasek. Lingkuangan sambah Rajo Wangek. Baa angku-angku, iyo ka kito mulai gurau ko lai? Ah, ka sadolah e, tolong tanang kok. Ah, iyo tu pakai paraturan, simakkan jaleh-jaleh. Ah, nan partamo, sia nan ka bakandak lagu, musiti mambayia ateh harago parmintaan. Nan kaduo, lagu buliah dituka. Kalau lah bajalan, paliang kurang duo pantun. Ah, nan katigo, mampapanjang lagu buliah. Bara jo panjang e, sapanjang jalan kureta api buliah. Ha, jan galak, tapi jan kurang 1.000 rupiah lah, ya. Ah, itu je punyo peraturan, eh. Buliah utang dah tu? Ah, kalau ka bautang, sangkuiknyo tu dengan angku-angku tu di dapua. Ah, baiklah, dunsanak pandanga kasadoalahan. Talabiah dulu akan kami perkenalkan rombongan saluang ko. Kami mulai dari kapalo jamaah bana. Ah, ko sia gala angku ko? Oh, gala ambo. Namo ambo Sawir Sutan Mudo. Di ma kampuang? Kampuang ambo di Maninjau. Weh, sakampuang jo Rajo Angek tu. Iyo. Cuman Rajo Angek sabalah mudiak, ambo sabalah ilia. Ah, kalau nan padusi kamek ko sia tu? Ambo, ambo tukang dendang. Artis caro kini tu, modern kan, Snek? Ah, namo Upiak sia? Kalau artis ndak Upiak doh. Ah, jadi sia tu? Sus. Ah, jadi malah Susun malah. Sia namo Sus? Namo ambo Nur. Nur Afnia atau Pia? Ndak. Ah, tu? Nur Asni. Ah, kampuang di ma? Di Kumbuah. Oh, sakampuang jo Malenggang tu, ya? Kumbuahnyo lah bisi. Iyo, tokok nan ajo ni. Ako nan mamacik sanjato bantuak Rambo ko sia lo ko? Ah, sorry, sorry, sorry. Nan mambaok anu namo apo ko? Saluang. Oh, saluang. Ah, iyo, iyo. Ah, gala angku sia? Namo ambo Zaidin. Gala? Gala Sutan Kayo. Apo tugas angku kamari? Tugas ambo tukang saluang. Instrumen tu mah namo, eh. Angku Zaidin kampuang di ma? Lintau, Tanah Data. Oh, wah. Lah, cukuik ko mah nampak luak nanti ko. Ah, nan dari Pariaman ko baloloh je ko. Tapi bialah. Nan ambo kan lai wakil ko. Iyo, iyo, iyo. Ko caro, eh. Iyo. Angku Sutan Mudo. Yo. Ah, macam ko mah angku, ah. Ruponyo kini ko mato lah nak mancaliak. Iyolah. Talingo nak lah mandanga. Yo, yo. Kok paratian lah bakandak. Ah, yo. Abaanyo, kalau angku iduikkan saluang angku tu lai, ah. Iyolah. Mukasuik ambo diambuih ko, ah. Ah, itu, itu, itu. Ah, jadilah. Apo gatik? Sampai je lah, eh. Oh, sampai tu. Ah, jadilah. Sabalun dimulai, labiah dulu kami minta maaf pado sidang pandanga. Iyo, iyo, iyo. Kok ado nan tasingguang, tagisia, talinteh, atau tasingguang puncak kadanyo, rila jo maaf diminta babanyak. Andaknyo dapek digurau hilang digurau. Usah disimpan dalam hati. Apo tu, Tuanku? Iyo tu. Iyo, iyo, batua. Ayolah, kito mulai dek ko. Ayo. Ayo. Ayo, anak tu. Ayo, ayo. Ayo, ayo tu. Jo nyanyi salam kami anjuang, minta maaf nan banyak. Jo jangko kota lampau. Balerong di Batawi, taman tanah Padang, Datuak Patih pimpinannyo. Oh, ko salam punten kami nan ko gawa minta ditimbang, tasingguang indak disangajo. 2.500 ribu pangarahan. Bukik tinggi mamak kota wisata, oleh Medan bapandai di kabun bungo. Alah basuo ujuang jo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Alah basuo ujuang jo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Iyo, salasai nyo, ujuang pangka. Payokumbuah kota idaman, kota sabuik, kota kanangan. Urang rantau dah kota kucintaan, di sinan utang manyalasai. Kota budaya mamak oi urang Minang, oi di Batusangka talataknyo. Lampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Lampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Aso Solo daduo sanayo, Indopuro Makatapan, tuo jo mudo ko lai sakato, mabana marek jadi. Dulu tasabuik mamak rimbo panti, oi kini lah jadi sawah laweh. Tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Aku minta dengan pati bulian ko. Ayo, ayo, beliau. Buaya nangih. Ah, yo, betul. Buaya nangih lah. Buaya nangih. Ambil dia ko. Dari Pak Sadino. Pak polisi. Panjang, yo. Panjang. Minta lagu bayinyo bara? 5.000 ko. Ha. Ha. Ya, yo, kuat jadi sekali, ya. Patung. Iya. Mampu pada dia, yo. Iya, iya. Ah, kasihan nangui. Ah, kasihan nangui. Apa ya? Panjang 2000 sinu sajo, yang ini jan masuak ka budo tu doh. Ah, taruih, taruih. Yo tu, ini perai bau. Perai dia surang tu. Agak, agak, agak. Rancak. Urang rantau elok, lah pulang Medan. Sadang mambangunkan di kiri meja. Isak den dinyo, isak den. Mana tu, Bray? Oh. Tahu, mana tu, Bray? Apa itu, baru? Gunuang Marapi jo Singgalang, Gunuang Tangikek, Sampai ka bawah repek saya dah. Dagang kok indak, indak pulang mamak. Baco namo di inang amak. Panjang, panjang. Baco dia, apa dia tadi? Panjang. Baibo-ibo bunyi saluang, baisi pantun, Rarantau pikiran kan kampuang amak, bangkalai banyak antak sudah. Oi alah, alah, aduh. Ayo, ibu, awak terang. Ayo, cukuik, Smil. Uangnyo bara tu? Ambil duitnyo. 2000, 2000. 2000. Yo, lah, tu Karudin Doro Bunsu. Karudin Doro Bunsu, oh. Rokok nasi tu? Ah, berarti restoran, yo. Restoran, anu, Yo, mana? Yo, mana? Ah, pasan dari baliau tu, itu nyo lah kanai dibari di Padang, ko. Ya. Barang 1000. Kalau di Doro Bunsu nyo pulang bari. Oh. Ah, jadi tolong kawan-kawan tu dipasan istiak lah. Jadi, rancak lah. Dari Padang tu, di panggung aja, kawan. Iyo, iyo, kawan, barang cek kopor. Ah, jadi, lagunyo tadi dimintak baliau ko, Uwak Luang. Uwak Luang? Ah, iyo, tolong, Pak. Barang, barang. Ayo, cek dulu. Tapi dah 20.000. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, 20.000. Iyolah. Turun Terminal di Kota Padang, Ai, ai, kalah. Operasi banyak. Oh, operasi, operasi apo? Kanyang kan tu? Jaga kaki laku lai, nan palingan jalan bakelo. Ai, di sinan tampek lapan barangan. Di sinan tampek lapan barangan. Oi, nan dunsanak cubolah pikia, ambiaklah upah lah sadang elok. Ai, baliak batimbang, alah patimbangkan. Baliak batimbang, alah patimbangkan. Oi, nan dikuah diulah karang, oi, nan tatombok sagadang Di siko badan maka tadanga dek tali indak, oi dapek pujuang. Ai, ai, tolong dek anak jo bicaro. Tolong dek anak jo bicaro. Ini buah buang ni. Sajak pabila di lari jalori bajalan desa yang akan tahu. Anai katalu abayu, jalan pulang baliak. Katalu abayu, jalan pulang baliak. Sajak di bini yang lamo bakanduang, ibarat lai bajauah. Anai sampaikan bana anak ka sabaliak. Sampaikan bana anak ka sabaliak. Aku urang tadi tu baru, wah, baru tu. Suka aku, Mak Saleh. Ka tanggang kito. Payokumbuah. Ah, itu pasan kalinggang tu, Tumbaruah. Apa tu? Ah, apa pasannyo? Lai jaleh jajo ka pasan Tumbaruah tu. Ah, tu pasannyo. Ah, iyo jaleh. Ikan. Ah, dek lah talampau jinak kini ko nyo. Ah, batua, batua. Cakau di tangan ni. Oh, iyo, kan. Oh, iyo. Ah, tu ikan, ikan jaleh ikan tu. Ah, lai. Lai jaleh di tangan tu. Ah, sajak sapanjang jalan itu Tumbaruah ka Pakanbaru. Ah, baisi lah tu lapau tu. Banyak lah ikan. Atau urang palia ikan lenggang tu lah. Lalu, Mak. Ah, ikan lenggang. Ah, banyak ikan tu. Pantun ni kawan-kawan di Lubuk Bangku, ma tu lah? Di Lubuk Bangku. Ah, tu lah. Alah, tu, Sanggam. Sanggam. Ka Sanggam, kok. Sutan Malenggang dek mak, galanyo mamak, sato bagurau tuan, oi malam ini. Onang bagurau tuan, basamo-samo. Ayo, tu. Bamulai dari mangko ka jinak, Buayo indak dewan, oi ado lai. Urang manggalu tuan, majalah sajo. Tasabuik limo lah kota, alah tanamo. Intan lagi nak tolong baliak, sajan di sembah urang baliak. Oi, payo kumbuang bak jalan lalapang, pasa lah rancak uwak toko lah santiang. Patuik to tunjang tuan, oi pambangunan. Heran kan barolah, dek urang lenggang, dek urang papeh tuan, oi pakai caciang. Dek lenggang lapau tuan, oi pakai umpan. Lapau pakai umpan. Pandang dari luar, ulah dek basa, oi nan lalu, tunggalah condong sambilan. Mako dari Tando, baliau ko sadang minum di lua. Yo, yo. Alah buko dimintak baliau antaran danga. Pasannyo, kadai di Pasa Banto tu, kadang toko kadang lah sudah. Yo, yo. Yo, yo, yo. Untuak malam tu kini, yo, aku di bawah kawan-kawan kawan kami, bah. Rancak. Kawan-kawan kan abang, kau kan manggaleh timbo, bah. Yo, yo. Tigo. Yo, yo, yo. Dek belakang tak kompak je, menang, teh. Yo, yo. Ajo ya, teh, tanggayo. Nak isi lah tu. Itu. Alah, gue tu. Antaran dama. Antaran dama. Ada orang kata tu. Nasi pemuda. Tembok. Barang. 15.000. 15.000. Tu piti dia tu. Awak kan panitia. Nomor rekening ko? Ha, tu. Ya, ya, ya. Banyak tak saya? Kabun bungo baru magadang, Medan bapanen di lamannyo, tapi pamain kasenian. Oh, iyo tu. Panen dah habis dah bali minum tu. Toko marepet di kayu. Di dalam cacak bariayo. Rancak bangunan Pasa Banto. Bajanjang tapi, tatapi, bagonjong maukia pulo. Pado manggaleh kaki limo. Japuik tokong gawe kini. Pado talah-talah. Bangunan babagai-bagai, pasaran bangunan gadang, pasar hewan nan pun pulo. Iyo, ada. Iyo, ada. Pasar tu alah bunyi dah. Halo, halo, halo. Iyo. Ada baguno urang bunyi, Pak. Pado lakuak indak bapakai. Elok bau ka tanah. Kian mangaranyo dalam, di baliak kota Bukittinggi, di jalan Itulah tadi, dunsanak pandanga, rapek mancik nan lah dikatangahkan dek kaluarga besar Balerong Group Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Iko hanyolah sakadar gurau, angku-angku. Garah, ota, galuik jo kucindan, ka ganti mambaliakkan nostalgia kapado Palanta Lapau, suatu forum komunikasi masyarakat Minang tempo dulu. Mako, dari satangkai padi ampo, mungkin sasapiah ado nan bonyeh, baolah dek mamak nan paguno, jarami balerong mampakanyo. Angku-angku dunsanak pandanga, nan bak supir di jalan lintas, sakironyo ado gas tasorong lanyau, nyampang marem takajuik takan tuka gigihnyo taranyuak-ranyuak di kelokan taguncang-guncang. Mako, kami ateh namo urang oto, mintak maaf pado pasisia. Sajak dari supir jo sitokar, taruih kontrole supir serap sampai ka bos ka induak samang, mamohon rila gadang-gadang, usah jaran pai jo kami. Ndak baitu doh, karano sumbayang nan bawakatu, alek kan iyo bakutiko, gurau pun bamaso-maso. Kini lah sampai ukua jo jangkoan, tantang nangko kito bapisah, tapi bapisah bukan bacarai, isuak nak kami jalang pulo. Insya Allah. Kami baliak dulu ka Jakarta, sanak. Sabondong pulang ka Batawi, di sinan dagang sapatuiknyo. Sakali lai, maaf. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.